baw hpe e, shaning nan mungga hku na mung rai, tinang a na sumgawm sa lam hta e byin lai wa sai, byin nga ai mabyin masa lam ni hta e, sumgawm sa lam hpe kalang bai myit n-chyan shaw sumru yu nna, Hkristu hta shangang shakang lu na matu, Hkristu Yesu hta e bai hpan hpajang dat ai ni, bai hpan hpajang da ai ni ngu ai ga baw hte na, htawn tsun mayu nngai re. Hkaubung yin series langai mi hpe shi, album langai mi hpe shi galaw nga re. Ndai mahkawn ndai hpe ngai ma grai ra ai re. Anhte a na hkum ngau shagu na sumgawm sa lam hta e, Madu a chyeju majaw sha prat ra sak hkrung ai ni re ngu hpe yin la nna, Madu a matu tinang sumgawm sa lam hpe gara hku gaw gap na re ta, future tense i, shawng lam hpe e myit n-chyan shaw let e pandung tawn da ai sumgawm sa lam langai hpe e galaw ging ai lam langai mi rai nga mali ai. Tsawra ai nu wa, New Year ahkying aten du ai ahkying aten shagu hta masha shagu gaw, 3R hpe e galaw ging ai da, lai sai aten hta e ngai nang kaw e magam naw gun ai aten hta e New Year resolution ni hpe grai loi jahta sa le i, ndai bat gaw shawoi nau n galaw ga, 3R hpe bai galaw yu ga. Whenever you have a new opportunity, ningnan re hkaw hkang hpe lu ai aten shagu hta e da, the first R, you have to make it. Nambat langai na R gaw recall, bai nhtang sumru yu da, myit dat yu. Prat hkrun lam na lam hpe myit ai aten hta e, recall galaw dat ai aten hta e, akwat jatsu ni ma grai nga law i, mungkan masha. Mi hkaubawm yin gaw Malaysia bu hta e, shi na prat hkrun lam a lam hpe e, n hkrit n kaya ai sha rai nna, anhte a man hta e hpyan dan, anhte kadai wa mung kanang dang hkum tsup na re ta? Ngai law law lang tsun ga, Karai Kasang myit dik na daram anhte kadai n lu dingman ai hkrai re. Dai majaw recall, bai myit dat ai aten hta akwat jatsu ni grai law ai re. Timung, Yesu a chyeju hta anhte gram lajang lu na matu ahkaw ahkang hpe lu la ni, akwat jatsu kaw nna akwat kaja ni grai law wa i, prat hkrun lam hta. Shawoi n myit ai hku na anhte chye myit wa, shawoi n galaw hku na anhte chye galaw wa, shawoi n hkawm yu ai hkrun lam ningnan hta e, anhte prat hkrun lam hpe sharai lu ai, kade hkrak ai. Recall hpe galaw dat ai aten hta, aw, ndai nye a atsam, nye a marai n rai nga hka? Chyum laika hta gaw, nye a atsam, nye a marai ngu na myit la gaw, kaba dik ai yubak re ta, Israela amyu sha ni hpe shadum. Ngai n rai nga, it's totally not because of me, but because of our Savior, the Lord Jesus Christ. Yesu Hkristu ngu ai anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu a majaw, dai ni nang ngai ndai shara gaw e tsawm lu ai, tsap lu ai, shim lu ai, ndai lam ni hpe anhte mu wa na re, recall galaw ten hta, aw, nye majaw n rai nga hka, Yesu a majaw. Dai rai majaw, recognize ta, nambat lahkawng na R gaw recognize, myit la u, recognize. Ndai hpe e, atsawm sha sing-sung nai nai rai na, masat masa galaw u, recognition ngu gaw masat masa galaw lam i, recognize. Tinang na sumgawm sa lam, Yesu Hkristu hta kaning san ai wa rai nga a ta, ngu ai lam hpe yin la ra ai. Nye majaw, nye marai n re ai, ngu hpe myit dat ai ten hta, anhte gaw a na hpa, chyeju madu langai mi pru wa rai sa lu, nu wa ni e. Nye majaw n re law, nu yan wa majaw le, nga dat ai hte, dai ten hta nang myit dum dat ai gaw, nu yan wa chyeju ngu hpe myit dat ai majaw rai nga. Ala ndai aba na majaw le, ashawng na majaw le, shing rai tsaba ni ba majaw le, recognition. Anhte masat dingsat galaw la lu ai ten hta e, dai wa hpe anhte chyeju dum yu wa jang, dai wa na man hta anhte amaw ahkye n galaw wa, nu wa. Dai shaning baw galai de anhte du shang wa ten hta, kai, anhte ni grai ram di na i, ndai kaw lu shang ai, n re law. 2019 ning ngu ai, di a shawng na shaning ni hta e, anhte hpe e tsawra, anhte tsawra nga ni kau mi, anhte hpe kau da ni law law re law. Ndai shaning ladaw hta e, anhte ningnan, new opportunity, ningnan re ahkaw ahkang hpe anhte lu la nga gaw, aw, ngai ram di hkaw di kyet di n rai nga ai. Nye wa maning na, October, September shata 22 ya shi sha n nga ma wa i. Kalang lang ngai myit yaw, awa nga taw gaw, myit yu aten ni grai nga ai, timung asak ngu hpe, ngai ma n madu ai, awa ma n madu ai gaw, Karai Kasang she madu ai. Dai majaw recognition, anhte masat dingsat galaw nga gaw, ngai na hkrung nga ai lam, existence of ourselves. Anhte na sumgawm sa lam gaw, gade a majaw re ta? Ngai ndai hku na n sa naw sa nga lu ai. Asak sumgawm sa lam hpe naw gaw gap nga lu. Dai gaw gap nga sumgawm sa lam hta lu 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 sha, lu bu lu hpun ai. Nye greetings gaw htat taw na hpe kam ai. Rai timung, ngai dai hpe sha tsun mayu ai. Anhte hpe yubak mara kaw nna hkye mu ai hkrang shaw la let e, jasan jaseng shachyoi shapra la nna, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkaw ahkang hta shagrau shatsaw let, sumsing a sali wunli hpe hkam la lu na matu, dai htani htana asak a hkrun lam hta e hkawm sa lu na ahkaw ahkang jaw ai. Dai gaw nye prat na na, I recognize, ngai masat na lam re, ngai hkam la lam re. Anhte Hkristan ni nlang hte na singkawm sa lam hta mung, dai byin ging ai ngu na sawn la let e, shawa hpawng hta e ngai ga shaga na ahkang lu ai, aten shagu hta ngai na greetings, nkau mi chyai la pai rai mi madat shalai kau timung, nkau mi dum ladum madat ai ni, tinang na singkawm sa lam Karai Kasang hta hpa baw re ta ngu ai hpe myit dum lu na matu, recognize, dum ladum gaw gap lu na matu, ndai lam hpe ngai achyin bau 100 lang mi rai rai, 1001 lang mi rai rai, 10000 kalang mi rai rai, ngai matut na naw tsun na re. Nambat masum R gaw hpa baw re ta? Renew. New Year ten hta renew, singkawm sa lam hpe ningnan gaw gap ra ai. Nye hta kaw langai sha rai, anhte Sunday school ma ni, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da hkrum ai wa rai nga ai. Ma ni bai chyat shakrai ging ai daw gaw, anhte kahti galai dan hta mung dai hpe hti i, n shakai dan da rai nga, wa ang gaw, shi gaw ningnan hpan da hkrum ai wa re, yu u, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu u, nlang hte gaw ningnan tai wa. Ndai lam, renew, renew hpe gaw kadai galaw ra ta gaw, nang ngai anhte galaw ra lam re ai, anhte gaw gap ra lam. Renew, ningnan sing bai galaw na ngu ai singkawm sa lam langai mi hpe e, dai ni New Year aten hta e, lai sai aten na dingsa hte hpe chyawm ai gaw, Hkristu hte rau wudang ntsa e shagrawng kau da nna, ningnan tai ai chyeju singkawm sa lam hta e, Yehowa Karai Kasang a man hta ningnan tai myit mang ai lam, ningnan tai tsun shaga lam, ningnan tai galaw gun hpai lam hte, ningnan tai hkawm sa ai lam hpe e gaw gap na matu, dai ni na mungga ga baw hpe e, Hkristu Yesu hta e bai hpan majang da ai ni ngu ai ga baw hpe jaw da re. Mahta ai Chyum daw gaw, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 10 rai nga ma li ai. Anhte shi a magam bungli rai nga ga ai. Mai kaja ai bungli shachyen na, Yesu Hkristu hta e hpan da ai ni gaw anhte rai nga ga ai. Dai mai kaja ai bungli hta e anhte hkawm nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e lajang tawn da mu ai da. Ehpesu mare kaw e gawde tawn da, nawku hpung hta e shang lawm nga, Hkristu a hpang hkan nga, Hkristan ni hpe kasa Pawlu gaw ning nga na shadum nga nu wa ni e. Ehpesu nawku hpung gaw grai ahkyak ai nawku hpung langai mi re. Shawng na Hkristan ni a na mare daju hku na, ndai makam masham lam hte seng na, npawt daju shata ai nawku hpung hta, nambat langai Yerusalem nawku hpung, nambat lahkawng Ehpesu, Korinhtu, Roma. Dai gaw ya dai ni chyawm ai gaw, nbap mungdan kata de shang mat sai i, Egypt mungdan na Alexandria mare. Ndai zawn re ni gaw Hkristan ni a na mare daju shara ni hku nna, makam masham hpe e shachyam shapra, ya dai ni na hku nga, anhte na hku nga yang gaw, ginwang rung daju ni dung ai shara rai nga, dai gaw bishop ni dung ai shara rai nga. Dai hta e nga taw nga Hkristan ni hpe e, dai shara hta nga taw nga mare kaba ni rai taw re ai majaw, mare kaba na akyang lailen ni hta e Hkristan a na myit sawn sumru ai hpunda ngu ai ndai hkrat sum mat na hpe tsang ai majaw, kasa Pawlu gaw nanhte a na singkawm sa lam gaw kaning san ai rai yaw, anhte Hkristan ni a na singkawm sa lam kaning san ai rai yaw, ngu ai lam hpe e, bai shadum ai rai nga. Ngai shadu yang chyawm ai gaw, ndai chyum ga gaw kalang mi na ndai grai rai na ahkyak ai i, lami laman, nhtoi kaba dai ni na New Year zawn re hta e, shadum ai mi she rai nga taw, anhte n dang chye ai le i, kasa Pawlu gaw shi htawng kaw na ka ra laika ni nga ai, shinggan kaw nga ai ten hta ka ra ni nga. Dai hta e Hkristan ni a na singkawm sa lam, who we are in Christ, Yesu Hkristu hta anhte na singkawm sa lam kaning san ai ni re ta? Ndai lam hpe anhte chye yang she, dum baw kret myit mu myit hkut ai rai yang she, anhte dai singkawm sa lam hpe e Karai Kasang hta grau gaw gap na ta? Myit yu hpa lam langai mi rai nga re. Dai nambat langai hta e, anhte gaw Karai Kasang hta kaning san ai re ta? Lam nga hku na, nu wa ni hpe e tam madun na lam hta, nambat langai gaw, anhte shi a magam bungli ni rai nga ga ai. English gaw, "We are his workmanship," nga tsun tawn da. Karai Kasang a na lata amu, Karai Kasang a na galaw da hkrum ai ni, magam bungli ni anhte rai. "We are his work," ngu ga rai nga. Dai hpe e tsun tawn da re. Dai hta e Korinhtu hpung masha ni gaw shangun dat ai laika hta, myit e anhte hti maw wa gaw mung, lawm wa sai, dai hta e hpyan ai lam hta e. Dai hpe kalang lang gaw, Chyum laika ngu hpe i e, sharang mi kaw na sha la rai di na, dai hpe rai sai nga di na, gai ja ji ja ga nga na di dat dat ai jang, ndai de shut wa ai, hta la shut ai lam ni ma nga wa ai. Ga si ga ngau ni hpe nang kaw tsun nawn da hpe, gara kaw sa shangang shakang nga ta? 1 Korinhtu daw kaba 69 hta e, hkye ai amu galaw ai wa mahtang gaw, shi a hkumhkrang hpe nan shut da wu ai, shi a hkumhkrang hpe nan shut da wu, hkye ai amu galaw wa, shi a hkumhkrang hpe nan shut da wu ai. Hkumhkrang hpe shut da wu ai gaw, hkumhkrang hpe galaw ya wa hpe trajectory rai nga i. Dai hpe e n gawn n sawn di nga ai, ngu ai lam hpe e, dum na matu, ndai hkumhkrang ndai hpe e, kadai jaw ai rai ta, gara hku nanhte lu la re ta ngu hpe kasa Pawlu gaw chye na matu, nambat 1 hta anhte hpe kadai galaw da re ta ngu hpe shi sang la. Dan hkye ai amu galaw wa gaw, tinang hkumhkrang hpe shut ai gaw, hkumhkrang hpe kadai jaw tawn da ai, chyeju n chye dum ai, chai la pai rai na nga taw nga ai, prat hkrun lam kaw na bai nhtang chye wa na matu shi tsun nga. Dai hta n-ga, nanhte a hkumhkrang gaw, nang yu tsun sai. Nanhte a hkumhkrang gaw kadai rai ta? Gara kaw na lu rai ta? Karai Kasang kaw na nanhte lu la ai hte ta? You guys got your bodies. Dai ni dan English ga hku, American accent hku na dai tsun ga. Nanhte a na hkumhkrang hpe Karai Kasang kaw na lu la re yaw. Nanhte hta e rawng nga ai, chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai hte, nanhte htingnu rai nga ai hpe nanhte n chye nga myit ni? Nanhte gaw tinang hkum hpe pyi up lu ai n rai da, tinang hkum hpe pyi up lu n rai. Kalang lang lai shinggyim masha gaw hkam kaja taw nga yang, tinang grai rai dum ai rai sa lu. Hkam ma kaja ja gumhpraw ma loi lu sut mung su hta plus machye machyang hpe loi bai hkum jang, kadai hpang pa masha n sawn wa ni grai nga rai lu. Rai timung, hkumhkrang ndai gaw Karai Kasang galaw tawn da ya, dai hta chyoi pra ai Wenyi, nsoi nsa hpe ma Karai Kasang gut bang da ya ngu hpe anhte tup. Karai Kasang dawm la ai shaloi, nang ngai anhte lu taw nga gumhpraw hpa ma n mai di, hpa ma n mai. Mungkan ntsa billionaires ni, millionaire hang gaw naw tawn da sanu i? Billionaires ni asak gai naw ram nga ahkying aten hta, tinang sanggawm sa lam hpe n lu hkye ai sha, Karai Kasang n dat da ai aten hta e, wa ra ai aten ni law law rai nga ai. Dan yang nambat 1, the makers of this body. Ndai hpe kadai galaw ya rai ta? Kasa Pawlu gaw ndai lam hpe tsun ai. Mi e hti wa Ehpesu kaw shi tsun ai lam hta e, anhte a hkumhkrang gaw, anhte shi a magam bungli ni re, shi galaw da re. Ngai grai chye ai gaw, ndai hpa hte seng na gaw, ngai anhte gaw shinggyim ga hte kaba wa re majaw le i. Shinggyim gyin na anhte gaw nhpraw ma nau n lu rai nga, kalang lang gaw, ti gwin gaw li lung ri na nhpraw ba n lu law. Rai gaw, anhte gaw shinggyim sa di la i, shinggyim ga hpe anhte sa di, sa htu la i, kagam ga sa htu la, shinggyim gyin da. Shinggyim sha n hkraw dingsa anhte gaw arang nga rai majaw, hpa hte wa shinggyim n chye shachyai. Anhte gaw aluk let me byin nga, anhte ma ni hpabaw galaw ta nga yang, anhte gaw hkudu sumla ni, nga dumsu sumla ni, nga sumla ni, mawdaw ga mung, ya na zawn ma ni zawn hawt wi kanam lu mari na law. Anhte gyin dat ai arung arai hpe anhte madu ai re lu, pyi n mai sa hkra ya re gaw i? Jan lam tawn da yang pa naw, dai gaw shingna sa hkra, dai gaw hkum sa galaw ngu yang, ngai pa naw hkraw na lat taw nga ngu yang, ahkre hkat ai re gaw. Hpa majaw anhte madu, anhte galaw ta, tsawm tip n tsawm tim, anhte madu re lu yaw. Anhte madu ai re. Dai majaw anhte hpe e gyin shalat dat ai kadai re ta? Karai Kasang re. Kadai madu ta? Karai Kasang madu ai re ta? Dai rai majaw kasa Pawlu matut na tsun ai lam hta kaning nga ta nga yang, nanhte jahpu manu daw nna mari da sai arai ni rai nga ai myit dai. Dai re ai majaw, nanhte a hkumhkrang hta Karai Kasang hpe shagrau sha-a ma mu, ownership hpe tsun taw nga. Anhte gyin tawn da ai rai, anhte shalat tawn da, anhte galaw tawn da arung rai, anhte madu ai. Kalang lang gaw ngai galaw da ai, hkrudu sumla, shing rai dumsu sumla wa, loi mi tsawm na, manang na myi kaw e yu ra sha jang, ngai hpe hpaw tsun na ta nga yang, li, nang ngai hpe gaw li nga shaga ga re i, kaji nga na ma mying le, li, nang na nga sumla, ngai hpe jaw rit le, a, lagaw hkum mai jaw wa le, e le, shinggyim apawng 10 hte i, apawng dabawng ngu hka shinggyim tawng mali rawng ai re, nkau mi n chye mat na tsam ai majaw le. Ai gaw pawng mali re nga, pawng 10 jaw na le. E, pawng 10 sha gaw n mai law ngai tsam ri de, e, nga pawng bai jat na taw, nga jang gaw, i, sanga li li 60, alung 60, shinggyim gyin e det ta ne da la, mai ai. Shi jahpu manu apawng mali, sanga pawng jaw sai rai majaw, ndai hpe shi manu daw na rai majaw, ngai gade tsawm hkra galaw dan shi lu mat. shi na re. Rai timung, Karai Kasang dai hta grau nna, shi hpan tawn da, anhte na a singkawm sa lam hkumhkrang, wenyi myit masin hte dun nga, shi a kasha dai hta grau nna manu dan ai, anhte na asak wenyi hpe kalang bai mahkyu la lu na matu, shi kasha shara hta tawn na matu, Satan e kalang gare la kau ai lam hpe e, anhte hpe jahpu manu daw na bai mari ai. Gade kaba la ai chyeju re ta, nambat lahkawng hta, dai majaw. Nambat lahkawng hta e, Karai Kasang galaw tawn da yang majaw, nambat lahkawng Karai Kasang shi madu ai re. Mi kaw na mung madu shi re ai, rai timung, anhte yubak hta hkan shanang mat ai kaw na, ownership gaw Satan a sarung sala ni tai nna, htani htana ngarai de yawng wa ra na kaw na, Karai Kasang wa le aga manu daw na bai mari tawn da ai. Gade kaba ai chyeju re ta? Nambat masum hta e, dai majaw anhte na hkumhkrang hpe e mai kaja lam a matu da, kalang bai gaw la, ya, jahpu manu mari lu na matu, nambat masum hta Karai Kasang gaw overhaul bai galaw ga rai nga i, anhte na singkawm sa lam hpe. Dai majaw Ehpesu bu ni hpe shadum nga, myi hkaubawm mying sakse hkam ai hpa le i, oh, Malaysia, de Myen mung na shawng na mabyin masa lam ni hpe shi bai myit dat ya shagu, Yesu hpe chyeju n dum ai shi n nga lu nga lu ai. Overhaul bai galaw la singkawm sa lam gaw, Yesu wudang ntsa e galaw mabyin rai nga. E, ngai gaw ndai overhaul galaw hte seng na ma grai chye ai rai sa. Chye ngu wa tsan tsang kru shaning hta yi hkyin byin yang gaw, mi na hku na shinggyim chyu shachyai hkawm, gumhpraw loi lu na, noi krat loi lu mari la jang gaw, hprat shaw shaw ngu rai nga. Anhte Manje mare na mawdaw lam ntsa, talan di daw kat ya lan wa re. Oh, namhkam de hkrang wa man maw, namhkam hkrun lam. Gai ba tsawm ai gaw, i lam dai gaw, moi gaw, gaw leng sha lai re nga nau n hten ai le hpang he. Dai hpun mawdaw ni nau lai ma jang, lam ni wa yawng awat awat n hten ma. Anhte naw kaji nga gaw, apri sha rai. Tsa mari rai, di na skate ngai dang lu mari sai gaw, na gaw nu woi, dai lam mawdaw lam ntsa gaw chyu an ai re gaw, i. Rai gaw, hpana shaw shaw chyu shaw, shinggyim chyu taleng taw jang, en daw wa na, jawng gaw galoi hpaw na rai mat n chye mat ai. Jang gaw, wa gaw, ngai hpe e, gaw leng gyeng seng gaw e sa ap da. Gaw leng sha bai chye byeng u ga, hpung sara tai wa na mung n shadu kau sa mu gaw, n law htum sha gaw, gaw leng byeng sha di sha, kan gaw mai bau na matu rai nga. Jang gaw, wa ngai hpe gaw leng seng ngai gaw sa bang. Gaw leng seng a mying gaw, Sanda Mun. Gaw leng byeng sara wa na mying gaw, Maung Zaw da, lagaw maga ni ma shi n tai lu ai. Jang gaw, anhte ma ni nnan shang wa hte gaw, li hto chup hpa wa na shawng hpang. Galaw tan hte gara hku chup ni hpe shapraw la ra yaw, baw ai hpe gara hku i hka gaw, jarung gaw, mung htu na na chyam daw, hku kaji jang gaw, kawbat hpe loi kaji hku tai yaw, ndai gaw shakap na matu gaw, chyut sa lami rep la, kawbat tai, ndai gaw kawbat hpe lami hkraw, kawbat tai na, kaw shakap na lami hkraw hkra wut la na, kap di u yaw, ndai gaw na, tawk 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 na bai di u yaw. Nkau mi n-gun nau ja dum di na, gaw leng nbung loi htu shalai gaw, htu kapaw gaw jang gaw, chyut set ngu bai galaw ra, dai gaw yak htum rai sa, dai ni galaw ra i. Dai gaw kaba di htum ai bungli langai gaw, overhaul galaw i, gaw leng ni hpe nnan bai galaw le. Ma, gaw leng ngu ai na, yaw shadawng shada lam gaw, atsawm mai rai na, lam hkawm ai hta gaw, chyang hkra lu hkawm na matu, ti hten da rai nga i. Du ging du ang ai hkrun lam hpe hkawm na matu hte, kun rai ni hpe dut ga ginlen ai lam hta jai lang na matu rai nga. Rai timung, mungkan ga na ndai arung arai lam ni hta e nau wa lam jahten kau jang, gaw leng gaw numhkan sha, awat awat hten mat i, n tsawm ma ai le, moi gaw, ya nanhte hka na kau mi gaw, gaw leng shatsawm jawn ai gaw, lawm na re ngu na shadu ai law. Gaw leng ningnan sing lu sai, nga sai kaw na gaw, anhte gaw atsawm ra sau ni bang ra gaw bang rai di na i. Woi, yawng sung, plastic pipe ni hte shakap, nkau mi gaw nang dai nbung htu gaw du hkra nang pipe ni hpe rep da di, seng san grai chye re, shi mani taw nga da dai, shi le galaw ga atsam sat. Anhte gaw tsawm hkra i gaw leng ni hpe shakya jawn. Rai timung, mi tsun ai hku na gaw leng nau dingsa mat arup arap jawn n pyaw mat jang, overhaul bai sa galaw ra, tsi ni ma n kap ma sa. Rai jang gaw, anhte pinya ten asin ma mali nga taw gaw, anhte mali na lit ai sa. Mi na gaw naw hpanat shaw shaw, ndai shinggyim chyu nau shachyai majaw, lagaw gaw lagrat hkrai hkrai htat taw nga ngu yang, grisi bai jang ai bai jang. Aga! Nu we, dai overhaul galaw na gaw leng ni du sa gaw, yawng hpyuk ai, nkau kau na hpyuk wa n mai gaw, hpyuk jang, i, nat kau ni yawng di ma le, prat dum hpyuk wa rai nga gaw, htaihkung hpa yawng hpyuk, area yawng hpyuk, maragat yawng hpyuk, chyenghpung hpyuk, yawng hpyuk. Dai ni hpe hka htung de la sa nna, jarung de kaba gaw, manu maka, dai wa sap ya muk htuk nawng bang di na, hpa majaw prat tup na, hkagri numhkan ni re nga gaw, i, grisi ni hpe sa arut kashin, Gaw leng jaw gaw tsai ma sa le, anhte shinglang hkan myi man hkan gaw, shada bai ja hkat gaw, sup n tsawm ai ga le i. Dai yawng hpe arut kashin kau dat ai shaloi, gara kaw hten nga, gara kaw nyawk nga, gara baw gaw baw, ga taw nga majaw, i, kret de, krat de nga, ngoi taw nga, anhte chye. Yang gaw, yaw jasan shatsawm kau rai di na, gaw leng langai mi hkrang hku na plastic pa ntsa gaw ra, shinggan gaw yung a hpyup amya taw na, nau bing hte seng ai nau bing, shi bing hte seng ai shi bing, ale kaw na i, giya dan wunyu ni hte seng ai dai hkra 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 yawng asan di kau jang, sara wa gaw dai gaw Maung Zaw wa Jaing Htau hte taklak taklak nga sa wa di na, atsawm sha na, da hpe lai, da pyi lai, da pyi lai, da pyi lai nga, n mai lang mat sai ni yawng hpe kabai kau nna, mai lang mat sai ni hpe atsawm sha gaw bat sha na bai, sati yau bai mai pau wa hpe atsawm na bai galaw. Yaw shawng shada lam gaw ningnan sing zawn bai tsawm wa na matu rai nga. Nyawk taw nga shara hpe atsawm adit shabawng. Ya na zawn e na, anhte pati ma n lu lang shi le, shu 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 nga gaw si gu dai ma n lu shi ai. Tim nye sara Maung Zaw na ta grai tsim ai, suktan hte sha, maragat ni, htinghpawng ni, gaw leng bau ni yawng hpe tsi chyau. Chyau ngu nna, pau u nga hpe galaw dan da. Pyi pa bung kaba law masum mali hpe ret di na hpe i, ngai sha gaw n shang ai le, pau u n de byin na matu gaw, pyi pa bung mali daram hpe daw na pau u kaba galaw dan npu de, wan ga wu shagung dat jang, kahtyep i ntsa gaw, ya na hka na si muk ai baw n lu shi re ai majaw, atsawm na pau din nga tam jaw. Atit kyu byin, pau din, si muk nga sai kaw na gaw, dai gaw gaw leng ningnan sing ram ai le wa na matu rai. Ya na zawn sati sing ai baw n nga. Sati yau gaw nik e hpe tuk. Ya gaw leng langai mi galaw ni hpe nanhte hpe sharin ya sam nga. Tsun yu gaw hpa baw ta? Yesu Hkristu anhte na sumgawm sa lam hpe overhaul galaw lu na matu lu, wudang ntsa kaw e shi jen hkam ai ten hta. Dai lam ni nlang hte anhte na sumgawm sa renew, ningnan bai galaw lu na matu, anhte myit la ra lu yaw. Nu wa ni. Ngai dai gaw leng dai hpe overhaul galaw ma, ningnan sing hta gaw jawn pyaw re gaw. Baw ni shi shara gaw, sawng grit si ni hpe bang kau jang gaw, n ngoi mat de, kret de, krat de, ala sui, break out, shui, jru, she nga hkra re gaw, anhte gaw dai baw daw lam ntsa gaw jawn chyam yu i. Dai shaloi jang gaw, ningnan sa la wa, overhaul galaw da wa gaw, myi man pa naw i, di hpe ba, di hpe bu chik taw dalu be hpe nga hkra na, dai shi gaw leng gaw hpan seng mat ai. Myi agam chyalang amut amat numhkan hkrai hkrai re sa kabai tawn da ya wa, overhaul bai galaw nga dat pru wa. Dai na Hkristu hta masha ningnan re nga tsun na, ngai gaw hpa baw hpe dum ma ta, kalang lang gaw anhte gaw, masha ningnan tai ai gaw hpe masha na man kaw sha she arawng mi alu nga tsun shakut. Rai timung, anhte dabye daban ni i, htaw hka htum kaw e, akret akrat yawng arut kashin atsai sha, hpa mung n kap mat hkra anhte arut kashin gaw, dai kaw she anhte gaw gram ra daw hpe gram. Dai ngai gaw hpa baw chye na ta, anhte gaw Hkristu hta masha ningnan hta Hkristu a na chyeju ndai hpe anhte myit dum wa na matu, anhte na sumgawm sa lam na agang chyalang re, numsha taw nga ai. Anhte na sumgawm sa lam hpa baw hpe gram ra ta? Shaning nan ten hta gaw myit masin hkumhkrang ningnan, kaja chyet. Maning ga hta ba akyang grau su wa ni nga re lu yaw. Tsun shaga lam ni grau sawng wa ni nga chye sumgawm sa lam hta. Anhte gaw renew, ningnan bai tai na ngu ten hta e, mi na, gaw leng langai hpe overhaul gaw, lama na yu, htinghpawng hkan ni kap taw nga kata kaw na arai ni hpe anhte masha ni lagawn di na ngam da yu, dai gaw. Hkumhpuk hkumhpa ni gaw lani mi na nhtoi hta namhkan bai pa wa na npawt rai nga. Htaw, maragat hkan na, le jut hkan na, anhte gaw atsawm n sut shin kau yang, ntsa de sha tsi gu dat ai rai yang, anhte gu dat ai tsi gaw gade na na hkam na, shing n rai. Namhkan kap taw nga sai, htinghpawng ntsa kaw na rai hpe atsawm n gut kaw sha, Maung Zaw wa mung a lagawn ni rai di na i, dai gaw kalat hpyit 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 a jang, kata na namhkan gaw n mu sai gaw. Timung tawng ya mi gade n na yang, mi na raw bai tai mat na re. Nye sara Maung Zaw gaw lagaw she n tai di myit grai galu ai. Anhte ma ni hpe ahkye are ma galoi n tsun ai, tai da li yawr ni lu de ha taw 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 lu lai ung naw, tam brush hte arut ngut ai hpang she, kawbat, achyan, anu, dai arut ngut ai hpang she asan re kaw she, tsawra myit kaba ga le i shi hpang jau, မင်းတို့သာ အသေအချာ မချစ်ထုတ်ထားဘူးဆိုရင် ဒီနေရာကနေ သံချေးပြန်ပြီးတော့ လိုက်လာလိမ့်မယ် သားတို့။ Dai nambat masum hta anhte le jahpu manu daw na mari hkam ai ngu renew galaw, anhte na sumgawm sa lam hpe, ningnan bai tai lam hpe anhte myit dat ya. Lai sai ten na anhte na agang chyalang re. Yubak hku na myit chye, yubak hku na tsun chye, yubak hku na galaw chye, yubak hta hkawm sa nga ai. Anhte na sumgawm sa lam ni hpe e, ningnan bai tai lu na matu gaw. Dai rai majaw, ya na gaw e kasa Pawlu tsun ai gaw, anhte shi a magam bungli ni rai ga ai. Mawng zaw wa na, gawleng byeng ai skill a majaw, gawleng ningnan hpa na, tsawm hta bai gawleng mai pru hta grau ai. Yesu Hkristu anhte hpe ningnan shata yang, agang chyalang kapung gaw pang tsep gaw n lawm mat hkra. Dai majaw, Hebre sara wa gaw, anhte a na yubak ni gaw, da, hkyi hkang zawn chyang mang ai, da, Hebre laika daw kaba 10 hpe anhte hti yang dai hpe tsun. Rai timung, sagu zawn, hkyen zawn hpraw wa lu na matu, anhte hpe hkyen lajang ya chyeju kade kaba ta? Tsawra ai nu wa ni, mawng zaw ngu ai shinggyim masha ga naw, nde de tsawra ni chye kaba di na, shi customer ni a na gawleng hpe hkrak nga matu, lu gram ya rai yang, anhte a na kaba la ai, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai myit ta yaw, anhte shaman ai ten shagu hta bak, dai tsawra myit gaw, anhte hpe agang chyalang n kam di ya ai, kaba la ai. Nambat mali hta gaw hpa baw rai ta nga yang, anhte a na singkawm sa lam hta e rai lu na, kasa Pawlu gaw Roma ni kaw shagun ai ten hta bai tsun ai. Shi a na workmanship, shi a na magam bungli ni rai nga re ngu hpe myit dum lu na matu, anhte hpe kaning nga ta nga yang, ndai dinghta ga a na myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang ai lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la hkra arawn asam galai nga u. Taw sara, Yesu anhte hpe gram ya sai nga tinang hpe anhte kaw le hpa na yubak myit naw rawng ai kun i nga na, nu wa ni san mayu na re law. Taw nang tsun yang gaw yawng kashin shatsai kau ya sai i, gawleng gaw shi hkrai shi agang chyalang n chye sa kahtap la re law. Re n rai, rai timung, anhte masha hpe gaw Karai Kasang na kaba dik ai chyeju gaw anhte hpe robot, sai yawk hku na n hpan da. Kaja lam hpe law law chye myit na matu anhte hpe bang da ya zawn, n kaja lam hpe lata la lu na matu mung, nang kam ai re gaw mai na matu di tawn da. Dai majaw Karai Kasang anhte hpe agang chyalang bai galaw hkum myit dam lu, anhte lata la she re ai. Dinghta mungkan ga ntsa na kaba la ai chyeju langai mi hta ngai gaw, galoi mung shakawn hta Karai Kasang kaja hte n kaja hpe lata la lu na the choice, ahkang aya hpe anhte hpe jaw dan da. Dai rai nna, kasa Pawlu gaw dai maintenance e anhte na singkawm sa lam hta Karai Kasang galaw tawn da ya sai ndai chyeju hpe matut na hkang zing lu na matu, arung arai ni hpe chyawm ai gaw, shi gaw ga shaga nna lata la lam n galaw re ai majaw, shinggan hku sa na agang chyalang mang hkan galaw re ai majaw, ningnan box kaw hkrai hkrai nang bang tawn da yaw hpa n ra, re n rai? Masha bai rai jang gaw, anhte gaw lata la lu na matu ahkaw ahkang ai. Dai majaw, Karai Kasang a na chyeju dai majaw, recognition myit ai zawn dai rai nga, masat masa galaw chye ra ai. Shaloi sha anhte gaw ndai maintenance, ndai hpe galaw. Dai majaw kasa Pawlu gaw Karai Kasang anhte hpe galaw tawn da ya sai, hkye hkrang la ai chyeju ngu hpe myit dum nna, dai hta e hkang zing lu na matu, myit nnan lu la na matu, arawn asam galai nga, transform. Anhte na singkawm sa lam hpe galai shai u, galai shai u. Changes, transform. We have to make it. Nambat manga hta e hpa baw tsun na ta? Shinggyim masha ni mying ai tsun sa, arung arai gaw anhte shadun da sha gaw sha shing nga taw nga. Htawm hpang e mawng du me kaw na AI nga i, artificial intelligence nga ni hte na, gawt wa sai chyawm ai gaw, marai langai ngai me hkawk hkrak shapraw dat dan jang, mawdaw ni mashi shi pru wa ai ten i, hacker ni laba galaw ai gaw n pru wa na i. Rai timung, anhte shinggyim masha ni gaw hkawm sa lam hpe naw galaw nga ra. Mi tsun ai, galai shai a singkawm sa lam hta, hpa baw hta anhte hkawm sa na rai ta? Dai mai kaja ai bungli anhte, dai mai kaja bungli hte anhte hkawm nga u ga, da yaw. Nang gaw kasa, nang gaw sara kaba Ola Hanson gaw, u ga, continuous tense hpe tsun da. Hpyit ten law aya i. Tsawra ai nu wa ni, ngai gaw nanhte hpe ding ngu gaw, u ga gaw ngu re law. U ga nga lawm dat jang gaw, byin shangun mayu ai, yaw shadawng shada lam lawm taw. Ya nang gaw kasa Pawlu hku na, dai Ehpesu hpung masha ni hpe shi shadum ai hta, nanhte dai mai kaja ai magam bungli a na matu, Karai Kasang a magam amu ni rai nga myit dai hpe dum mu. Daw kaji 10(b) daw hta e, dai mai kaja ai bungli hta anhte hkawm nga u ga. Matut na yaw shawng shada tawn da, hkawm nga u ga. Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan e hpajang tawn da nu ai. Tsawra ai nu wa, 2020 ning ngu ai hpe hkrun lam, kaning san ai re hpe ngai n chye nngai. Happy New Year! Anhte grai rai na, shada da, shakram lai wa mi rai timung, there should be some kinds of challenges. Galoi mung, Anhte hpe dakat taw nga lam ni gaw, dingyang anga taw nga na re. Mungkan gaw zim sha nga taw tim wa naw, n kaja gaw, tinang hpe wa htu na gaw, tsawmra na yak hkrai nung law taw nga mungkan re law. Dai zawn re aten hta, anhte lata la, anhte na prat hkrun lam. Ya na gaw, ahkawng nga, dai mai kaja gaw prat hkrun lam, gara kaw ta? Madu Yesu gaw tsun nga, ngai gaw lam re nga ai. Yesu ngu ai dai mai kaja ai, tengman ai lam hta, anhte matut nna hkawm sa nga lu na matu, anhte hpe lata la ai lam hpe galaw wa aten hta e myit dum na matu, kasa Pawlu gaw ndai lam hpe a tsun nga law, nu wa ni e. Dai rai majaw, dai ni IKBC a na shawng lam hpe anhte matut na gaw gap sa wa na lam ni law law nga na re. Shaning nnan ten hta anhte myit dum ga, New Year ngu na, shaning ningnan ngu hpe tsun dat ai ten shagu hta, aw, nang ngai anhte hpe e, asak hkrung hkawm sa lam ningnan jaw ya lu na matu, Hkristu bai hpan majang tawn da she rai nga hka. Bai hpan majang tawn da asak hkrung hkawm sa lam hta nambat langai, anhte hpe hpan ai Karai Kasang re ai. Shi hpan ai rai nna, nambat lahkawng hta shi madu ai re ai. Shi madu nga ai asak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hpe e, Satan a dawng gawng hta anhte kalang mi galu yu sai rai timung, Yesu renew, ningnan bai tai ya sai re ai hpe, nambat masum hta hkam la nna, nambat mali hta e, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hpe galai jashai ga. Dai galai jashai nga asak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte nang kaw hkring mat na n re? Hkristu hpan tawn da anhte na asak hkrung hkawm sa lam ningnan gaw, mungkan ngu ai prat hkrun lam hta e, dai htani htana asak hkrung hkawm sa lam hpe lata nna, matut nna, mai kaja ai lam hta e hkawm sa lu na matu mung, anhte lit naw lu nga ga ai. Shaloi rai yang she, anhte gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai ni? Ngai law law lang nang kaw tsun ai, sakse hkum ni ngu ai hpe anhte tai lu na re ai. Nu wa ni, mahkawn langai mi hpe hkyen da nngai. 2019 ning hte lai mat wa sai shaning a na lam hpe anhte myit dum dat shagu, Karai Kasang a chyeju ngu hpe anhte myit dum nga na re. Rai yang e, nang ngai anhte kadai hpe kam ging a ta ngu hpe gaw, chye ngut chyalu rai na sai. Kadai hpe kam na ngai chye sai, ngu ai mahkawn hpe loi hkring mahkawn hkawn ai aten hta e anhte hkawn wa na re. Dai ni nawku htingnu kaw na pru sa nna, mungkan a magam yingang ni hpe shachyen shaja let Hkristu a sakse hkum tai wa ahkying aten hta e, nang ngai anhte hkrai n hkawm ga, kam ging ai, Hkristu hte rau hkawm nna, Hkristu Yesu bai hpan da ai ngu ai asak hkrung hkawm sa lam a hpunda hpe agang chyalang n shatai kau sha, lani mi na nhtoi hta ara rai sa, kangka hte kaja ai mayam e nga na, Hkristu hkabawk hkalum la ging ai, shi a kashu kasha ni tai let e, sumsing a sali wunli hpe hkam la nna, dinghta mungkan ga ntsa e prat pra asak hkrung hkawm sa nga ai ten hta e, Hkristu a sakse hkum ni tai sa wa ga, nna ga saw mayu nngai. Yawng hpe Karai Wa matut nna, dai chyeju hte mai kaja ai wunli hta bung hkup ai a marang e, nlang hte gaw Hkristu a matu ninghtoi wundan shadawng lu mu ga.